Nō te rā nei i hui ai te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell ki Te Rūnanga Kōhanga Reo o te Motu, ko te kaupapa kia mōhio ai ia e tau pēhea ana te rūnanga i tēnei wā nei. Ahakoa te whakatau a te māngai o Hauraki Waikato arā a Nanaia Mahuta, i hē tā te pātaka ōhanga whakawhiwhi pūtea ki a Kīngi Tūheitia, otirā me whakahou hoki i ngā māngai o te rūnanga, hei tā Te Ururoa Flavell taihoa ake ērā momo kōrero. He pāpā, he matua kua roa nei e tautoko ana i te kōhanga reo, engari kua tukuna ia āna kupu akiaki ki te poari whakahaere. Ko tāku ki a rātou kua eke ki te wā kia tuhi reta anō hoki ki te Minita ki te whakarā, whakatakoto i te āhuatanga o ngā kōrero i puta i roto i ngā huihuinga i te mea kāore au i mōhio kua oti i a rātou te āta wetewete i ngā take, ka mutu Kāore pea te Minita i te mōhio e pēnei ana te āhuatanga i tēnei wā. E ai ki te poari kei a rātou te tautoko a ngā whānau o te kōhanga reo. Pai kē me tuhi kōrero ki te kī atu, anei nā kōrero, ngā whakatau o ngā, o nā whānau o te kōhanga reo, kia taea e māua tahi te rongo ake ka pēhea nei te, te, ngā whakaaro o te kōhanga reo whānui nei. Heoi, hei tā te mema mō Reipa Nanaia Mahuta me whai te Minita Take Mātauranga ki te whakamana ake i ana wero ki te poari kia whakahou i ngā whakahaere. Response, Does she have confidence in the Te Kōhanga Reo National Trust Board? If so, why? The Honourable Hekia Parata. Mr Speaker, I have no ministerial power to appoint or disestablish the trust. The trust is in trusteeship for the kōhanga whānau and therefore it is the kōhanga whānau who make the decision about their representatives. E tika ana, me āta whakaarohia te poari ki tēnei tūāhuatanga te whakahoutia o te poari kia whaka, kia whakapai i ngā mahi whakahaere. Kāore hoki ia mō te tautoko i te utu i whakawhiwhia ki a Kingi Tūheitia mai te pātaka ōhanga. Ahakoa ko ia te te patron o te o tēnei kaupapa, ka toha atu te poari tētehi pūtea kia whakaaetia he he kaitaratī. Nāna anō i whakamōhiotia ki ki te poari he mea hei, hei whakararuraru. Ko te tumanako a ngā Minita e rua kia kimi tētahi huarahi hei whakatau i ngā take me te wairua o ngā kōhanga reo o te motu. Nā, kātahi anō te māngai take Māori o Reipa, a Nanaia Mahuta, ka whakapuaki whakaaro ki te hunga pāpāho e pā ana ki tēnei take. Nō reira me whakawhiti atu tātou ki a Irena Smith, kei a ia hoki ngā whakamārama o te wā. Irena. Ae Scotty, katahi anō a Nanaia Mahuta ka puta mai i te whare miere. He maha ōna pātai ki, ki a Hēkia Parata i roto rā, arā, ko te pātai nui ki a ia mena rā kei te tautoko ia i te poari o Te Kōhanga Reo. Hei tā Nanaia, kāore a Hēkia i tino whakautu i tērā pātai, nā reira kua puta i a ia tētahi tono, ā, kia tono a Hēkia Parata kia rihaina te poari matua. Anei tana kōrero ki au inākuanei. I pātai te pātai ki te Minita, ā, mēnā kāre ia i tautoko te Poari, ā, ka pātai atu ki a rātou me rihaina. Nō reira, Scotty, āe, he kaupapa tēnei, ā, kei te haere tonu, ā, i roto i te whare miere, ā, kāore, kāre kore ka rongo anō tātou, ā, i ngā korero nei, ā, āpōpō. Mm, tika tāu, he waiwai tonu o te kaupapa nei. Nā mihi ki a koe, Irina, i ēnā whakamārama.